Hola a todos, ¿cómo están? Cada uno en su casa, cuidándose, en familia. Bueno, espero que puedan disfrutar de estas actividades de música que les estoy mandando. Hoy decidí grabar sonidos para ustedes, los sonidos que hay en mi casa, para que puedan clasificarlos en naturales y artificiales. Vieron que cada casa tiene sus sonidos, sonidos particulares. Bueno, ¿están preparados? Vamos con el primero. Atención. Segundo sonido. Tercer sonido. Cuarto sonido. Quinto sonido. Bueno, espero que hayan podido escuchar bien estos sonidos para clasificarlos. Puedo volver a escucharlos para poder ir registrándolos en el cuaderno. ¿Sí? Les mando un beso enorme y los extraño mucho.